ХӀара хорбаза хӀоразза екъа, массаза йоькъу хӀокху юкъахь цхьа безамехь, легнаш а доцуш дог дайча, жимчохь баккхийчара олург карладо суна. Дог ма даалаш, дог даахь кура дуьйр ду шу, олий. ТӀаккха жимчохь дуьйна хьалхалера баккхийчара Ӏамош хиллера куралла магош йоцийла а, тӀаккха кура стаг нахана ца везийла а, тӀаккха бер ницкъ ма кхоччу, и дог ца даа гӀерташ хуьлура и, хӀуш долу агӀо яа гӀерташ. ХӀинца воккхача хаьа оцун маьӀна муха ду. Воккхачун хӀара хӀун доцург цӀанъеш, ницкъ ца хилийта, кхачийта. ХӀара дог кхачийта. Вайна цхьа а тайпа хӀун дац вай юкъахь. Къинхьегам бац, цундела тӀаламе беш кегийнаш. Дог баккхийчарна ду, хӀун дерг кегийчаьрга йоуьйтуш. Иштта хьекъале а, хьикмате а, хӀуманна тидо йолуш, хӀуманна хьесап дан хууш хилла-кх.